guys, welcome back to my channel aku lagi. So, jadi di video kali ini aku kayak mau bukan buka paket sih, aku kayak thread squishy. Tapi kayak aku dikasih ekstra sedikit gitu sama dia. Ini najla. Aku kayak thread sedikit sama dia. Kayak thread satu squishy doang, tapi kita sama-sama ngasih ekstra juga dan dia juga ngasih ekstra. Dia suka ya squishy yang di thread najla. So, yang kalian penasaran apa aja isinya dan let's open. Let's get started. So, jadi ini gak disolatif tapi kayak kayak itu, jadi gampang. Pakai bungkus kado dia. Kalian bisa langsung lihat duluan. Aduh. So, ya. Jadi barang OMG. Jadi barang yang aku thread itu cuma satu doang. Taram. Kelihatan gak sih guys? Aku nge-thread sama fun coklat. Aku nge-thread ke dia 3 soft toys food bear dan dia ngasih aku fun coklat. Dan kata dia packagingnya itu mau dia masukin, tapi ketinggalan malah packaging yang kan seharusnya packaging aslinya aku simpen, tapi ketinggalan di rumahnya dia, malah packaging yang harus dipakai buat ininya. Jadi ini hanya untuk sementara. Jadi aku dikasih yang bukan packaging aslinya, ya kayak clear. Gak tahu sih. Ini yang coklat. Langsung kita buat. Wangi banget. Tapi udah di fake parah. Tapi it's okay. Enak banget guys. Wow. Ini juga wishlist aku. Yeay. Dan kalian yang teman kalian mau punya ini dan kalian kayak mau trade juga, kayak aku recommended banget. Ini tuh emang bener-bener kalian kalau mau trade mungkin kalian harus trade sama ini. Dan kalau kalian mau beli squishy license, walaupun ini bukan wishlist kalian, tapi aku recommended banget kalau kalian beli fun coklat, tapi packagingnya ketinggalan, katanya dia mau ngasih di sekolah. Jadi it's okay. Jadi fake. Tapi ini wishlist aku, sebenarnya wishlist aku itu yang pink, tapi it's okay. Slow. Wangi banget guys, enak. Itu tipis, tapi dia tuh kayak enak banget untuk di squish. Super enak. Jadi ini kayak buat packaging banget. Robek. Enak gitu. So, barang selanjutnya dia ngasih aku ini. Ini packaging. Ini packaging squishy untuk fun coklatnya. Ini yang kayak clear, yang bukan packaging aslinya gitu. Yang packaging aslinya ketinggalan, jadi dia mau ngasih ke saya. Dari Van Roti.
muat. Next, aku dikasih kacamata. Oke, habis. Aku dikasih brows. Tuh 2, 3, 4. Yang satu yang ini. Next, open. Ow. Aku dikasih yang ini. Kayak aku cuma pakai setengah doang. Yang kedua aku dikasih ini. Yang ini tuh. Next, aku dikasih ini. Next, aku dikasih ini yang terakhir ya. Ini yang ini tuh cute banget. Tapi ini nggak ada. Mungkin nanti kita pasang di sini. Terus aku juga dikasih. Dan aku paling seneng dapat ini. Ini. Dan ini dia. So, yap, thank you banget. Jadi nih aku akan pengen pasang sih, tapi kayak nanti aja gitu karena aku pengen menikmati tanpa packaging, ya gak. So, maaf kalau misalnya aku agak alay hari ini. So, jadi kelamaan. Yup, don't forget to like, share, komen sebanyak-banyaknya apa aja yang aku harus buat. Dan kalian harus like apa aja video yang udah aku buat dan yang kalian suka. Dan kalian harus share sebanyak-banyaknya ke teman-teman kalian. Komen apa aja, komenin di bawah apa aja yang aku harus buat. Dan kalau misalnya kalian gak suka video aku, kalian boleh dislike, tapi jangan komen yang enggak ya. Kalau misalnya kalian gak suka video aku, kalian hanya cukup nge-dislike. So, dan jangan lupa subscribe video aku. Dan karena makin banyak subscribe aku, makin banyak giveaway. So, yeah, don't forget to like, share, and comment. Jangan lupa di subscribe. Thank you for watching. Bye.